Parte Hospital Nasionál Guido Valadares HNGV rejeita informasaun kona-ba foto hena esterilizasaun, inklui ai-moruk anestesia, iha sala operasaun HNGV la iha, ne'ebé virál iha média sosiál, ne'e informasaun la loos ka falsa. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, Vidal de Jesus Lopes klarifika, dezentendimentu ida-ne'e akontese tanba falta komunikasaun entre jestaun xefe departamentu no família pasiente. Nia informa, iha tersa-feira ne'e, pasiente na'in 15 mak halo operasaun, tanba iha na'in 13 mak kategoria ba atendimentu urjénsia, no na'in rua mak kategoria ba eletivu. Husi dadeer to'o loraik ne'e, iha pasiente 15 mak halo operasaun. Husi 15 ne'e, 13 mak ho kategoria emerjénsia, rua mak ho kategoria eletivu. Agora, tenke hatene uluk lai, prosesu operasaun ne'e hotu-hotu tenke husi prosesu naruk ida, la'ós fasil ohin ita deside langsung opera. Iha pasiente sira-ne'e mós ho kategoria ne'ebé mak emerjénsia. Emerjénsia signifika ita la halo intervensaun ohin, bele implika ba nia vida. Eletivu ne'e, kazu eletivu ne'e, pasiente sira-ne'e ita planeia tiha ona. Hanesan ohin planu ba semana oin opera. Por ezemplu, ne'e ita planu tiha ona. Kondisaun ne'e ita la foti ohin, la konfirma parte ohin ne'e, husi 15 ne'e na'in eletivu iha, kazu eletivu ne'e, ne'ebé planeadu ne'e iha ona. Komu emerjénsia ne'e tama barak liuliu inan isin-rua, ne'ebé mak ho CS, cesarean section, na'in sia kedas horisehik, husi dadeer to'o loraik. Ho nune'e, eletivu ne'e, kuandu tama eletivu, emerjénsia tama. Emerjénsia kuandu tama, ita trava labele. Tenke salva lalais, halo intervensaun lalais, hodi salva pasiente nia vida. Fatores, kestaun ne'e dala nivel departamentu presiza iha komunikasaun di'ak ho família pasiente, atu nune'e labele hamosu dezentendimentu entre. Ou seja, tanba horisehik, na realidade, kalan, ami bá cek kedas, sasán sira-ne'e, ai-moruk sira-ne'e kompletu. Gown ida atu uza ba operasaun ne'e mós kompletu, iha rezerva iha gudang mós nakonu hela. Kestaun komunikasaun ho jestaun nivel departamentu. Ida-ne'e mak presiza hadi'a. No Hospital Nasionál Guido Valadares rekoñese, dala ruma la iha komunikasaun no jestaun nivel departamentu no rekursu umanu, tanba pasiente tama la para. Hetan atendimentu atu hetan intervensaun, liuliu kazu eletivu. Kazu emerjénsia ita la espera. Bele mai ita agora tuur ko'alia daudaun hela, ida mosu mai derrepente ho ain tohar, ain kotu, presiza halo intervensaun lalais, ou inan isin-rua ne'ebé mak presiza halo operasaun, ne'e ita trava la hetan. Ne'e tenke halo tanba inan isin-rua ne'e ita atende pasiente na'in rua nia vida, inan no oan. Ne'ebé dala ruma tama mai, ita fó prioridade uluk ba sira. Ne'e. Ami rekoñese katak, hanesan, ita iha dala ruma iha komunikasaun, jestaun nivel departamentu, i rekursus umanus mós, tanba pasiente tama la para rai ne'e, rekursus umanus servisu ne'e mós ema. Kuandu ita halo operasaun oras 4, oras 5, presiza deskansa 30 minutos ka 1 hora, depois mak ita kontinua fali. Buat sira-ne'e hotu, ne'e ka? Mas kestaun ne'e komunikasaun. Sasán hotu-hotu in place, iha fatin ne'e. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha média sosiál, tersa-feira, loron 3 fulan Juñu tinan 2025 ne'e, iha pasiente na'in neen mak atu halo operasaun iha sala operasaun, maibé ikus mai la konsege, tanba hena esterilizasaun no ai-moruk anestesia la iha. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.